Үтүө күн буолуохтун. Билигин сахаларга икки улахан куттал баар. Бу ковид диэн ыарыы уонна ойуур баһаардара. Ойуур баһаардара ити хоту диэкинэн Томпонон туох да сүрдээҕин күүскэ бардылар. Томпоҕо ити Сайдыы диэн бөһүөлэк дьонун кытта кэпсэтэ сылдьыбытым. Урут мин бэйэм эдэр сылдьан алта сыл олорбут сирим. Онно хас биирдии тумулу, тоҕойу, көрдүгэни барытын билэр сирим. Олортон саҕалаан хайа диэки барыта умайда дииллэр. Туох да хаалбатах. Олор барыта хап-хара тыа уонна мас бөҕөтө уһуулла сытар үһү. Туох да хаалбатах. Оннук ойуур баһаара наһаа күүскэ охсор эбит. Утары уот ыытаннар дэриэбинэҕэ чугаһаппатахтар гынан баран дьэ туох баар дьон үүтээнэ барыта умайбыт. Биир да үүтээн хаалбатах. Бултуур тыалара барыта умайбыт. Дьэ ол иһин бу тыа баһаара сүрдээх кутталлаах. Дьиҥэ бу ковиды даҕаны Тыа баһаарын даҕаны хайдах баҕарар киһи тохтотуон сөп. Ону итэҕэл диэн ааттыыллар. Ол гынан бу итэҕэл языческай буолуохтаах. Чэ, холобурдары көрүөххэ. Ыраата барбакка. Вьетнамнар буддистар. Буддистар диэн язычниктарынан ааҕыллаллар. 73 мөлүйүөн киһи быһыылаах. Ковид ыарыы турбута. Быйыл турбута. Кинилэргэ эмиэ олох хас уонунан тыһыынча киһи ыалдьыбыта. Биир да киһи өлбөтө. Биир даҕаны киһи өлбөтө. Тоҕо? Бу буддистар күн аайы чаас аҥаар иччилэргэ үҥэллэр, сүгүрүйэллэр. Ол аата бу ковид ыарыыны тохтотор сүрдээх боростуой. Саха киһитэ күн аайы чаас аҥаара төрт да мүнүүтэ эбэтэр иччилэргэ махтаныахтаах. Көрдөһүү буолбатах, чыысса махтаныы. Хайдах махтанарын салгыы кэпсиэҕим. Киһи төрдө иччилэргэ махтанар буоллаҕына, тохтообокко күн аайы. Оччоҕуна кини бэйэтэ да ыалдьыбат, оҕолоро да ыалдьыбат, сиэннэрэ да ыалдьыбаттар. Инньэ диэн айыылар быһа этэллэр. Аны баһаары ылыахха. Көрүгү курдук Дьокуускай аттыгар улахан баһаар суох, уонча хоно ардах кэлэн күүскэ түһэ турар. Тоҕо оннук диир буоллахха, Дьокуускайга иччилэргэ үҥэр дьоннор бааллар. 30 мүнүүтэ үҥэр дьоннор бааллар, биир чаас үҥэр дьоннор бааллар. Мин олору билэбин. Иччилэргэ күн аайы биир чаас биир үҥэр киһи баар буоллаҕына, ол киһи көрдөһүүтүн иччилэр толороллор, ардаҕы ыыталлар. Хомойуох иһин, бу хоту улуустарбытыгар биир да үҥэр киһи суох, ол туһунан өйдөбүллэрэ да суох. Тоҕо иччилэр кыахтаахтарый? Тоҕо Үрүҥ Аар Тойон кыайбатый, тоҕо айыылар кыайбаттарый? Бу Үрүҥ Аар Тойон диэн олох улахан сүдү күүс, киһи киниэхэ этэр-тыынар, сүгүрүйэр бырааба суох. Наһаа сүдү күүс. Сахалар Үрүҥ Айыы Тойоҥҥо таҥараҕа сылгы биирдэрэ үҥэллэр, ону ыһыах диэн ааттыыллар. Бары мустан, алгысчыты аҕалан, чааһы быһа дьэ ол түһүлгэ тура тула туран Үрүҥ Айыы Тойоҥҥо үҥэллэр. Соҕотох киһи үҥэрэр бырааба суох, сүдүтэ бэрт. Сахалар айыыларга эмиэ үҥпэттэр, сахалар иччилэргэ үҥэллэр. Холобуру көрүөххэ. Саха киһитэ өбүгэ тыаҕа киирдэҕинэ кимтэн көрдөһөрүй? Үрүҥ Айыы Тойонтон дуо? Үрүҥ Аар Тойонтон дуо? Айыылартан дуо? Суох. Кини тыа иччититтэн Байанайтан көрдөһөр. Этиэхпин баҕарабын, бу сир айылҕаны иччилэр эрэ салайаллар. Онно айыылар Үрүҥ Аар Тойон орооспот. Үрүҥ Аар Тойон галактикалар тойотторун салайар. Айыылар күн иччитин салайаллар. Тобу сиргэ хас биирдии алааһы, тыаны, сири, уоту, үрэҕи, күөлү барытын иччилэр эрэ салайаллар. Онно ким да орооспот. Иччилэр диэн бу нууччалыы эттэххэ полномочный представитель диэн буолар айылаттар. Саха киһитэ өбүгэ күөлгэ балыктыы киирдэҕинэ кини тугуй үрүҥ аар тойонтон көрдөһөрдө, айылаттан көрдөһөрдө, суох. Кини эбэччититтэн көрдөһөр. Алааска оттуу киирдэҕинэ кини эмиэ айылаттан көрдөһөрдө, суох. Кини алаас иччититтэн көрдөһөр. Өссө тугу этэбин айылҕаны бүтүннүү толору иччилэр салайан олороллор. Ол иһин киһи үксүн иччилэргэ сүгүрүйүөхтээх. Ол иһин Бу айылҕаны, бу ыарыыны ковиды, бу ойуур баһаардарын айылҕа ыытар. Оттон эппитим курдук айылҕаны иччилэр эрэ халайаллар. Манна айыылар уонна аар айыылар орооспоттор. Дьиҥ аар тойон орооспот. Барыта сүрдээх чуолкайдык үллэһиллэн турар. Били тэрилтэни директор халайан курдук. Ханнык даҕаны губернатор, ханнык да глава кини үлэтигэр быһа орооспот. Бу директор бэйэтэ билэр. Тэрилтэһигэр. Бу директор аата иччи диэн. Син ол кэриэтэ айылҕа халыллан турар. Ол иһин биһи бастатан тураммыт ковид ыарыыттан харысынар буоллахпытына, ойуур баһаардарын тохтотор буоллахпытына иччилэргэ эрэ махтаныахтаахпыт, сүгүрүйүөхтээхпит. Ковидка 4 да мүнүүтэ махтанар буоллаххына, ыалдьыбаккын, оҕолоруҥ ыалдьыбаттар. Ойуур баһаарыгар биир чаас махтанар буоллаххына, баҕардаххына, ыҥырдаххына, ардах кэлэн түһэр буолуоҕа. Дьэ аны чуолаан итэҕэлбитигэр киирэбит. Эппитим курдук махтаныы. Тимун бэйэм холобурун кэпсиибин. Хайдах гынабын? Мин сарсыарда туран уунан тараанан баран, аһаан-сиэн баран таһырдьа таххабын. Олбуорум иһигэр уонна хаама сылдьаммын, аа-дьуо хаама сылдьаммын иччилэргэ, ыалга махтанабын. Өлүөнэ эбэҕэ махтал, махтал, таптал, Өлүөнэ эбэҕэ махтал, махтал, таптал, сэттэтэ этэбин, хаама сылдьан. Аал уокка махтал, махтал, таптал, сэттэтэ этэбин. Үрүҥ күҥҥэ махтал, махтал, таптал, сэттэтэ. Барытын сэттэлиитэ этэбин. Үрүҥ күҥҥэ махтал, махтал, таптал, үрүҥ күҥҥэ махтал, махтал, таптал. Үрүҥ Аар Тойоҥҥо махтал, махтал, таптал. Улуу Киһилээххэ махтал, махтал, таптал. Улуу Муустаах Байҕалга махтал, махтал, таптал. Сэттэриитэ. Баай Баанайга махтал, махтал, таптал. Айбыт Айыыка махтал, махтал, таптал. Дьэ уонна мантыбын барытын сэттэтэх хаттаан хатылыыбын. Өлүөнэ эбэҕэ махтал, махтал, таптал диэн этэбин, этэбин ол курдук. Уопсайа маннык гыннахпына чаас аҥара ааһар. Дьэ мин чаас аҥара олбуорум иһигэр төттөрү-таары хаама сылдьабын. Дьэ бу чаас аҥара мин махтанным. Өссө чаас аҥара хаалла. Ону хайдах гынабын? Дьэ бу Тэрээткэлии-тэрээткэлии ушу курдук туох баар сүһүөхтэрбин, туох баар иэчэхтэрбин барытын манна хамсата-хамсата төбөбүн, харахпын барытын хамсата-хамсата иччилэргэ махтанабын. Туох баар иэчэх барыта хамсыахтаах, сис барыта хамсыахтаах. Ити насостар, салгын куту күһүйдэн насостар иэччэх, туох баар сустаав, туох баар сис барыта хамсыыр. Дьэ уонна маннык бэрээдэккэлии тураммын маннык саҥарабын. Салгын тыал иччитигэр махтал, сэттэтэ этэбин. Салгын тыал иччитигэр махтал, салгын тыал иччитигэр махтал. Уу былыт иччитигэр махтал, сэттэтэ этэбин. Бэрээдэккэлии туран. Күн уот иччитигэр махтал, сэттэтэ. Сир-дойду иччитигэр махтал, сэттэтэ. Улуу Туймаадаҕа махтал, сэттэтэ. Улуу Чочумарааҥҥа махтал, сэттэтэ. Дьиэ тиэргэн иччитигэр махтал, сэттэтэ. Улуу кырдьаҕастарга махтал, сэттэтэ этэбин. Сүдү өбүгэлэргэ махтал сэттэтэ этэбин. Дьэ уонна бу сэттэтэ эппиппин мин сэттэтэ хатылыыбын. Оччоҕо эмиэ чаас аҥара тахсар. Бу кэмҥэ мин илин диэки хайыһан турабын уонна мичээрдии-мичээрдии маннык махтанабын. Киһи күн аайы чаас биир чааһы быһа итинник иччилэргэ махтанар буоллаҕына, иччилэр кинини ытыктыыллар, убаастыыллар уонна кини баҕатын толороллор. Ардаҕы көрдөстөххүнэ ардахтыы ыытыахтарын сөп. Бу билигин маннык билиҥҥи былдьаһыктаах кэмҥэ бу ковид ыарыыбыт ханна да барбат, эһиил өссө күүһүрэн кэлээри турар. Ойуур баһаардара ханна да сүппэттэр, эһиил өссө күүһүрүөхтэрин сөп. Итэҕэл эрэ быыһыыр. Итэҕэл диэн тугуй? Итэҕэл диэн сахаларга бу иччилэргэ иччилэр аһатыы буолар. Иччилэр хайдах аһатабыт? Махталбытынан. Киһи иччилэргэ махтаннаҕына киһиттэн ыраас энергия таххар. Наһаа ол-бу айыыларынан, үрүҥ аар тойунан, аар айыыларынан үлүһүйбэккэ, чуолаан иччилэри кытта үлэлиэххэ наада. Бу сиргэ иччилэр баһаараллар. Бэйэҕит көрөҕүт ити Аллаахха дуу, биир таҥараҕа үҥэр омуктара Аллаах буоллун, христианство буоллун, кинилэргэ ковид ыарыы олох күүскэ сылдьар. Үчүгэйдик итэҕэллэрэ көмөлөспөт. Оттон язычниктарга, буддистарга көмөлөһөрө көстөн турар. Наука дэтэр, буддистарга 27 төгүл сымнаҕас көрүҥ сылдьар диэн. Ковид киэнэ. Ити курдук, бука диэн биһи сахалар итэҕэлбитин сөргүтэн, иччилэрбитигэр махтанаммыт, кэлэр кэмнэргэ олох үчүгэйдик этэҥҥэ олоруохпутун сөп.